Esto es un sonido de fe. Salmos 31:18. Enmudezcan los labios mentirosos, que hablan contra el justo cosas duras, con soberbia y menosprecio. El corazón humano sufre profundamente cuando es herido por palabras injustas. Las calumnias, las críticas y los juicios falsos son armas que buscan dañar la reputación y el ánimo del creyente. David conocía bien este dolor y lo presenta delante de Dios. En este versículo pide que la mentira sea silenciada y que los labios que levantan desprecio contra los justos no tengan éxito. El versículo dice: enmudezcan los labios mentirosos. No es solo un deseo de venganza, sino una súplica para que la falsedad pierda poder y no destruya al inocente. El versículo continúa diciendo que hablan contra el justo cosas duras. La mentira se manifiesta en acusaciones crueles y difamación y palabras cargadas de veneno. El versículo continúa diciendo con soberbia y menosprecio. La raíz de estas palabras es arrogancia, el orgullo y el deseo de humillar a quienes siguen a Dios. David confía en que Dios mismo defenderá al justo, pues Él es quien hace callar la mentira y exalta la verdad. Ahora, la mentira y la difamación siguen siendo armas del enemigo contra el pueblo de Dios. Sin embargo, la palabra asegura que la verdad prevalecerá y que toda lengua que se levante en juicio contra nosotros será condenada. Isaías 54:17. Jesús mismo fue atacado con falsos testimonios, pero su victoria demuestra que ninguna mentira puede silenciar la justicia de Dios. Nuestra respuesta no debe ser devolver mal por mal, sino confiar en el Señor como nuestro defensor. Algunos versículos bíblicos relacionados con esto. Proverbio 12:19. El labio veraz permanecerá para siempre, mas la lengua mentirosa solo por un momento. Isaías 54:17. Ninguna arma forjada contra ti prosperará, y condenarás toda lengua que se levante contra ti en juicio. Mateo 5:11. Bienaventurados sois cuando por mi causa os vituperen y os persigan, y digan toda clase de mal contra vosotros mintiendo. Primera de Pedro 23. Jesús, cuando le maldecían, no respondía con maldición, sino encomendaba la causa al que juzga justamente. Algunos ejemplos bíblicos. José, en Génesis capítulo 39, fue acusado falsamente por la esposa de Potifar, pero Dios lo exaltó en Egipto. Jesús, Mateo 26, fue víctima de falsos testimonios en su juicio, pero la cruz se convirtió en la mayor victoria de la verdad. Esteban, Hechos 6, fue difamado por testigos falsos, pero su rostro resplandecía con la gloria de Dios. Algunos consejos prácticos para aplicar. Primero, confíe en que Dios silencia la mentira. No luche en sus fuerzas contra las acusaciones. Deje que Él sea su defensor. Segundo, no responda con la misma moneda. Venza la mentira con la verdad y el amor. Tercero, declare la palabra sobre su vida. Afírmese en Isaías 54:17 cada vez que enfrente calumnias. Cuarto, recuerde que el tiempo prueba la verdad. La mentira dura poco, la verdad permanece para siempre. Y quinto, guarde su corazón. No deje que las palabras hirientes le definan. Su identidad está en Cristo. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Estoy confiando en que Él me justificará en el momento adecuado?
¿O me desgasto intentando limpiar mi nombre en mis fuerzas? Hagamos esta oración. Padre amado, pongo en tus manos toda palabra falsa que se haya levantado contra mí. Sé que tú eres mi justicia y que silencias la mentira con tu verdad. Ayúdame a no responder con ira, sino a confiar en que tú juzgas rectamente. Que mi vida refleje integridad y que mi boca siempre hable verdad. Padre, gracias, porque en Cristo estoy seguro y ninguna lengua podrá destruir lo que tú has establecido. Esto lo pido dándote gracias en el nombre de Jesús. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.